Kipa um e, amasapen in, tunia hiche video hin ve jouse kajana salam kahin pe u e. Tunia hi, eiho Thadou Kuki Society sunga, alui lasa artist langa akipan masapen ho ti tauten na. Hitia koma tou, tuni Gracious Neo nu ama phat man tamtah te ho in tia, tuni kihoulim topi thei dinga um din ama chunga masapen in kipa thu seiyuvin. Ipi hile, alhangpia hi, mi tampin ihet diu ahitan, hijongle ahelou lai khangthah hi um tei ding katahsan in, hichun, ipi hile, mipi ho het thei dingin nangma self introduction kiti le, khomin hin, tengle nangma min hin na, ti ho chomkhat, nin seipeh thei diu. Kipa um in tuni hi, kidang tah in, Mangboi in, tabang a hi, lasa lui ho ahi tiuvin. Kei dinga chu ipi jong hi ngai hih kana ti hin ahivang. Ama hin, ngaisang na khat chu, eini jeh uva chu tuni hi, ina jong a ta hi, ga kihoulim thei jong, kei ama chunga kakipah in ahi. Ima kei hi jongle, tulai khangthah chate nangho jal a hi, mi het nangho thah a hung kihi kit ding kakipah in ahi. Tuhin vang, Motbung K. Gamnomphai a ka um tan. La kana sah lai a chun, Kangchup Chingkho, kana um e. Kei kamin chu hile, Kimneichong Kilong a kana um in, ji kanei phat in Hangsing, tun vang Kimneichong Hangsing jong, ki um tan e. Tutua ka umnau hile, K. Gamnomphai a hi khosa kahi tan e. Okay. Ele kipa um in, tua nan seina bana chu khat gasei bel in tua hi, tu le tua hi kum ijat na nei tam? Tu kum a chu 2nd October a chu 49 kahi ta chu. Oh. Gandhi to kum na kikhom na. Gandhi birthday. Birthday kibang na. Kipa um in, self introduction chu in seipeh tauvin. Ama hi lhangpia gahet baina pen chu Lunggel Achamkim Tai ti artist nu chu ahi o. Ateng le la tampi jong asa, ana sa in, tua chu ban nei ta in doh diu hin na. Ipi le aban ana che be hitin. Nang lasa hi alhangpia mi hi Pathen thilpeh min na hi no. Ateng le ama kihambol na jal a kona hung them mo min na. Nang hi iti lampang a kona na. Khat na, lasa hi nangma thanop jeh ham ahilou le ipi jeh a nan bol ham ti themkhat nei gaseipeh. Kei hi lasa jong chu katha na nung. Kaneo a pat na hin kapa hi, la bol mi jong na hi in. Teng le, upa ordain khat jong na hi in. Teng le, khanglai lam hin na pu ji in. Hichun la hi eina hil hil ji in. Kei hi chapang cha neocha kahi a pat in kapa hin, kanu le kapa hin, houin a kon la kana sa ji in na. Lasa hi kan bol tou tou e. Ahi ta pat na chu. Chu Pathen thilpeh kihi mai e, kihambol na vang chu um pon e. Ta la ga kisa thei a, Pathen in ong eipeh hi. Keima kon khat chu tulai hi, ong ei hi jong la kisim, kisim a kihambol a lasa jong tam in e. Kei vang chu practice ho jong um poi e, Pathen thilpeh e. Chu ka gasei nom e. Okay. Nangma own a kona Pathen thilpeh a kona na. Kipa um e. Hichu tulai hi mi, kaneo lai hi mi khat kana he in. Ama hi keiho lekha kasim lai hin, keiho umna in nung chara chun chingkah seh la peng hi na. Kum khat kum ni jou a chun ama lasa kholong pe ahung gei tan na. Ahung min phao mama tan. Kipa um in Pathen thilpeh hin na. Alhangpia eimite hi, i vangphat nau khat hi, jat dang ten eihet nau khat ipi ham tile. Kukite hi insung a artist na um thei le ti hi, ichan geiya chu eihet na hi na. Chuchu langkhat a Pathen phattheiboh ichan nau khat ahi in. Ahile, la nangin nahin sah kiti le, nahin record mong mong hi na. Iti kum a nana pat na? 95. 95 hi ve ta. 95. Gal jou na. Oh. 95 ahile, kei kapen kum. Mo thu e ta poi na. Ahile, hichea chu nang kum ijat ho nei ta? Chahpi ju a kisim le kum 12 vang chu ka, 11 college vang ka kai ta chu 11 ki dia kum chet chu ka kisim jong le phat sot lut de hi na. 12 vang chu, 11 college life in chu kum 17, 18 ni dam na, lai ta hui na. Ale, sot mo mo ti na. Sot mo mo ta. Ale, nangin la na hin record masat pen chu na hi no? Ipi la pen? Ikhat chu film la chu. Film la kana sah masat pen chu. Tua film, tua bou hi kiset, alui mo mo hi phat na hi film jong hi. Ko, YouTube dunga ala hung kise, hung ki upload na hung ko. A film jong hi, ahi thei le hin upload leu chun la kiti ji hai vang chu film hi kimu lou tan tin. A film hi masang lai chun hen u hin tulai hi mi khantou ta dungjui a. Kiset dong hi masa chu ril ta han na kipei tho ho hoi na lai. Atan le kichai hi ngai. Atan jong le genthei ta na kijo ma te ma ho na. Genthei ta kilha hi mo ne. Jong chu kiset an ne kit ji. An ki na na ki genthei pi mo chu. Hiche khang lai chu, ahi chu la kana sah masat pen hi. Lungset nei ko nga na. Hiche ho la, numei ho sa dinga ho. Lamgin Dongil pa chu. Tu vang hin ma um ta hi. Ama chun i hung pui, i hung hol u ti de he, ti chu tulai hi lasa them kitam tan. Koima hi kihol to ta lou chu. Masanga chu lasa hung ni kilhom khantou, na lhasam nalai. Guitar a hung la ni kisa nalai. Hiche lai chu hin koi hi lasa thei imam ti hi an hol chu le. Hung langa, ni khat hi kin hung ka het pha jong hi pon. I hung kou un ta, pa jam ko in sanu hon i hung kou un. Hung o tin ka chia le in va chu, mo ta jung ka kimu to va. Cha chu, in sei un, ipi le ka nu le ka pa hin dong phon in ka te, in nong kidalha ti hi ja chu. Ka ti le, hung kidong chen in lang tin le, anu va le, chini la ka hung pui diu he, hin ti va cha chu. Ka nu le ka pa jong chun, lasa jong na bol thei tho hin ipi ham, na thanom a le chi tang ei na ti ja chu ka na sa. Film chu hi le, Lungset Meikong a film sei sei numei o, kei o hi. A film min chu Lungset Meikong na. Sa mo. Gim a gim ne. Tu khang dia, tabang film gim nei vang chu, show do le vang ta san tu poi na. Lungset Meikong. Kipa mi na. Tua, nan sei, cassette. Hiche hi chu kei, jan hin chapang kahi vangin na. Kei jeng jong themkhat ka lap in. Ajeh chu, ka pa toh ka paneo hi la lunglut mi nei hon in na. Tape ti dam pem la kilha na ji ho chu. Tinge, tape a bou na kingai. Chan sa, chan lang sa hin koi ji na cassette ho chu. Alai chu ko ni hom na. Nge. Sa pe, pe ji hon na. Ai se len kan la pi jong chu. Lunghal um jam in na. Anang deisah dinga chu lunghal um mo mo de. Hiche nei le, akilap vang chu pil jam. Ele, khat alhanga, alhangpi a nang hin, la nan sah doh hi, henge achin chat vang chu na sei vang chu hung hahsa jep mai thei, hahsa lou mai thei na. Eng alhangpi a ijat ho mo mo na khum doh? Lungset Meikong a pi chu la chu gup ta, sagi ha. Khat ijat chen ka het ta hin kei jong. Tin le, khat album khat chu hi le, Luigal Lang Khat kiti in. Chi a la chu, masanga chu cassette chu la ina sem le. Tua hi la hi tu khang a hi le. La khat i sem a, i sah nom le recording kibol jeng thei. Masanga chu la hi 12, ahilou le. 12 chu ahi thei chan a chu 12 kilhin sah un a cassette khat chun na. Chi chun adol te na ding chu kigo ngai. Luigal Lang Khat na chu, la 12 ve ta kana sah chu. A koma tu ja te hi na. Tulai toh kikhetna vang hi tam tho tan na. Ajeh chu tua nan sei bang chun masang khang a chu cassette khat sem ding a la hi. Alhom pera at least 11, 12 lhin lou a le chun thei lou hi na. Tulai hi khat seh seh jong le kisem chai a nal tai kigona studio chu nai khum chai le, a khat shooting bol a album i upload le kichai jeng. Akikhetna chu tampi um tan na. Ale, hiche, anjo a seipen la, Lunggel Achamkim Tai ti na. Hiche la khu, iti sei dam. Na sah sung u, ahilou le album ho na. atho ho, ana ipi ti jongle, hiche sunga thil themkhat nahet ho, nei ga seipeh thei diu. Hiche la kisah ho, ahi chu, hiche la sah ho ha vang na hahsa chu. Masanga chu la sem jong kitam lou lai. La sem jong chu ta, iti ga sei ta, ipi ta, min phau mo, ipi ta, mo mang bo. Linda ho la sa ding ho, tin ho ga ai. La sem jong atam behseh lou lai. Ta Lungset Meikong a la ho ko Hindi la, eimi a kile lou. Ta Lungset Meikong a la kasah sese ho, Hindi a kile doh jeng chu. Kati chu, o jong ana sang in na. O jong chu san tan na, chi vang chu practice kana lel tho chu. Tua, Jen Ngam, min na ka pa nan long ho. Amo loi teng le. Music jong chu eihon na kithem lou lai hita. Koima hi ga het thei a ki um lou lai. Ta chu Bindia recording kiti ve, ta chu Ruprak te ho na. Ruprak te ho ana kimang a, hicha music jong chu. Hiche Lungset Meikong la kasah na ka la o ho vang chu na. Ki practice ta hin ka lel vang ka lel chu. Ka o hi khatvei ka kisuse in he. O sang eiho hin la hi nup nup mai pat nu chu. Asang ji mi til ani mai kipat nu mi o bang bang a. Kisa ding hi a chu. O chu asan thei chan a chu. O chu ei sem sau na. Chi vang chu kana lel chu. Hapta khat. Hapta khat lang chu jingkah toh nilhah seh le hun ta Jen Ngam ho hung ji in. Timing jong ei hil in. Tin le o jong chu tuni a, dan chu ki khat na ei patsah le jing le hun hiche sanga sang ji ma ki a chu ei patsah hita chu. Lel vang ka lel chu. Ka o chu khatvei chu se den chom khat jou chun. Ni khat ni ni jou chun hung phat kit phat vang chun bai thalen nu chu kisa doh tai. Ha vang ha chu. Eimi la, Hindi ho, mi o te se la, la kisa na, music jong lhingset na hin tin. Music lhingset, so. Chi ja khu timing a, music jong chu kibang chet na, Ruprak te chun mi abol, hin mi Meitei te chu mi music kim na. Kol ho a mang bang ho bol ji ba chu Ruprak jong chu ko kit in. Ta director te na chu. Timing ho ei hil u. Hiche a pat ding tin la o jong chu iti ha. Amaho o bang bang a ho ga bol ding na. Jong ho a sila jong tu ga sei da ga kai jong ho. Ha va ha tho chu. A chi chu kan sa doh le. Vang chun. Kei jong chu chi sa doh ding a ka kiginchat ji lou he. Kigo go ji vang te vang chu recording le chun. Hoi se ling ka sa doh le mo te lungdon nu he. Ka pa va le ko chu pi deng nu ding ji. La ka sa pa na sa te le na ka ga sa doh le mo te lungdon. Ha vang ha tho ve. Mi la kile doh hi ja chu na. Mi music ang chu tam jo chu mo a chu kingan si a. A o pa hoi tha pi a o a chu ka sa a chu. Oh. Chi a chu. Ha vang ha chu. Tua lui ga lang khat ka sa pa vang khu ei mo hon. A sang ni ani me ho la si mi hi pa na chu. Nop ta kisan tin. Lungset Meikong a vang chu ha chu. Ahile, hiche a nangho khang tau ti nai. Hiche khang a, film ho, album ho tho teng le hin, teng le tu khang a ho toh hin na. A kikhetna hi, iti sei da. Hiche tu masang khang a ho toh ei hin kihe lou ahi dan na. Tu khang a ho bou, i khang a bou chu kihe ahi dan. Nang hin khang, masang khang toh tu khang a i sela na lap hin na. A kikhetna hi, alhangpi a, iti sei da. Ga, alhangpi a ga sei thei, khat ani ni ga sei pe thei. Tua, keiho khang a, ga kisei le. Kikhe vang kikhe hi de, mi khantou jong. Tua hi nom val ahi ta chu. Ipi kisei da ham. Tua hi thil khat ga bol tang hi, hiche na tiu jong le. Ki support to na, ipi jong hoi ta chu. Tua masang a chu hahsa chu. Kigotna le jong i jong fashion ma kisem jan jong ma nom lou chu. Eima i ta chu kigo jeng hin tin. Makeup artist nu da um lou na. Keiho le keiho ta chu kichei jeng u na. Teng le chun koima cha um lou chu, ei le ei ki support dan a um mai chu. Achi chu, tua hi nom, tua hi pha ta la. Keiho lai a chu, la jong kisa ding. Koi nong ei oi lou, koi ei support ding jong um lou. Teng le, ki support to ma la la chu, i mitmo na di bou kihol le chi love song ka sa pou jong ei ga ti ji nalai. Ya boi a boi, tulai chu khantou ta dungjui a. Thil khat na ga gon vang le minu mipa jong a kiching tan. Khantou nan kium tan. Nam khan ta na di di in, i nam sung i society jong khantou na ding kidei ji chun ki support tu chu. Masanga chu jong chu um lou chu. Ta ka cassette release niu jing a jong chu. Ga sei ding a chu, support behseh lou mi um ahi chu. Iti ham min ei han, ei nahsah behseh lou na. Tulai ho iti le te, min thil khat ga bol a, phai e ta kipapi jong atam tan. Kisem dan jong, ei ta chu kisem jong hitin um lou hoi inte ti jong chu um lou director pa toh. Director pa bou chun atamjo chu, hiti um le non ahoi na ding gong tau tin, ti chu kihi jing ahi. Ahivang chu lam ding i ding ho vang chu mi chu lam tham thei tham khat vang chu ga kou a mi chu hilsah nau chu. Kikhe vang kikhe hih tu, tulai hi nom val ahi ta, la sa nom hen lang, ipi bol nom jong le, nom val val jeng ahi ta. A studio jong ning ta, camera jong ning ta, hoi jong hoi ta na. Keiho di di chu la ka khum vang chu te, ka chan jou lou, jan a ka khum nalai. Jan a hi a jong chu, mi ka ga lhun jong le, la khum hong chu na chai lou lai. Khovah kei a la chu ka sa u ahi. Ka lel vang ka lel chu chu ni chu. Ahile, ikhat la, ji na hin sa sung hin la tampi na sa nai no. Aji na hin sa sung a hi, ipi la pen na sa hu, ha na sa pen. Ha na sa pen kiti le, iti se da mi thil khat i bol le, genthei na ti dam, i to kom um jin na. Teng le thil khat i bol le, na hahsa tah a kijou in, baithana kijou in na. Hiche la na sah sung hoa, ipi pen na bol sung hoa, ha na sah pen? Ka sei thei dinga chu ha ten ten nung chu ka ha hi. Tua eiho la album la kana sah vang chu le me anom tan na, eiho bit ma. Ha ka sah pen chu tua lunggel chamkim tai ka sah hi ha pen chu sang long sang pen in tin. Tin le, iti ham o aga kai dan no na. Ko, ve te o, ti ko ha kana sah pen ti practice a on ti sot ta ka su du pen chu. Pha jong, pha sot ta lu na na sah ya tu gya hi chul lo na. Ken nong kana gen tu gya hi, iti sei dam. Tawang kut kiti ham, Youth Day ham them khat, program um teng le lam lui ti dam na. Totna tabang mi tampin tu gin la hu achu hi je hon na. Achu hi. Mi tampin lam na na ha man. Keiho jing jong ka ve kana lam ko na sila. La vang ho la ngai ta hi. Ele, hiche la na hin sah na sunga hi na kipa na pen ti ta ta. Na sah na pen na. Khat na ga sei pi thei kit na. Nom kasa soh kei e ti din ami, kati chu na. Abon a. Hahsa chu, be ha chu, nom a chu. Lai chu, la sah di, ipi di jong na na, kiloi khom in tin na, nom kasa e, la sa mi ma ni kihi a chu, mi ni kingai na. Ita chu, mi lei ngai ma ki. Nom kasa e, nom ha na um he. Ele themkhat ga chi sao jep le hen, nang het chan in ni ga sei pi le chu nai na. Meitei te toh hin, eimi te hi film langa hi na. Nang het dol in koi hi i masa di lam? Kei ga het dol a vang Meitei te chu masa ve te. Masa ve, masa u chu. Kei jong na. Thilanga chu, khat. Ta film la ka sah lai a ko, ta director pa jong hi Doordarshan a natong na hi chu. Doordarshan a natong na hi a ta, Chifida Enterprise ana ti a. Hicha chu Meitei langa film director ho jong, producer ho jong, singer ho jong na. Kiloi khom na khat na ko, kei jong ka in a jao sa a. Nile meeting jong i jong kana nei jiu a, film bol ding dan, hichi ding dan ti ho ko na. Ho ko an kihou khom khom u chu. Film vang hi amaho masa ve te kei ga het ding in vang na. Amaho masa ve te. Hicha chu kei jong hi meeting a chu ni vei lang ham khat hi ka jao na. Hicha chu, an kihou khom ji a film bol ding dan. Mi amaho vang chu akhangtou sa agam nei te jong ti di mai hi a na. Jia chu mi amaho vang chu makeup jong Abol nau chu, ho sang sang a vang chu, abol hoi nau chu. Chu te hung chu, ni kipol la chu. Ahivang eiho hi, kisei da. Tulai te che le wo, lai ta hung i ga he le ke jing la tan, film lui a, nunga ho, a nunga a pang ho, ho hoi mo mong ahi chu. Na, a hoi mo mong ahi chu, tu jong hin, ga kitho, kihoi ta, makeup kibol le, kati, hoi a hoi thei nalai te, cha, kisem behseh lou, lipstick nu a powder khat kinu le kisai jing ahi chu. Tulai hi makeup jong jat jat um ta na, heavy ma light ma na. Masang ho vang te le. Enge, akivan nau dressing hen pi hon le, i vet na le vang chun. Album lui YouTube ma kimu jouse ka ha ve ji tho na. Ami ho vang i vet na le. Tu khang in hiten nunga, hiti khun nunga hen la makeup kibol le vang chun. Asa thei tho diu. Ga sei dinga vang chu, ga het dinga vang chu, tua hi mi mong khangtou mong mong vai ta. Meitei a vang, Meitei te vang chu masa uva chu. Kei ga het dinga vang. Ahile, alhangpi a, eimi film langa, alui langa dinga hi, tu gei in jong amin phao na he chul pon na. Pu Detjamang ama hi, nangho toh, nana kiha vop man tho vam na? Ahi chu, ka kivop ji tho chu, hivang a chu, film director chu ama chu, director a chu hi a na ama chu Letthang na, tua hi a Nu Neingailou Tham bol pa ho. Oh. Director chu chom chom, sopi khat dong ngel chi chi vang chu sopi hi nau a chu ucha hi va chu hivang a chu. Ama, a chom hi a vop vang chu kan kivop mu chu, ka kipol, ka kihou chu. Ka kihou ji va na. Tin le, la kana sa a, Doordarshan a la kana khum a. Hicha chu, Lamgin hin, na la sa hi, album, video sem hite. Eina ti in kei hi, ngai, kei hi video nei sem sa ho lam thoi, lam hoi ho, va le le ho, ka ba kai na e, ka ti ba na chu. Kei la sa ang chu na, Detjamang naonu ho, a tho sa na. Changmai, Changmai te to. Teng le la khat chu ipi ta. Ka ga hai te, hui hi nem nem ta lou le. La ni ham chu, Doordarshan a ho la kana khum chu chu. Ga vet thei dinga khu na. Album video a sem uva. Te chu. Tua hi, Doordarshan kimang kivei lou va hi ta chu, masanga chu TV. Ni la program, eimi program hung kinga a kichang hi chu ni le hin. Hin phone ji chu. Chinang chu tulai mobile jong um lou lai, phone kang jong lou lai. Ta i khat pau na, lui mong mong pau na lai. Phone tu ni la teng le, nang la sa chu kin la de chu na, na nga tai ti teng chu le. I khu i veng hong chu, ni sa in la hong, kikhom ji he bo chu TV um na chu. Kikhom a kinga he. Kinga le chu chun Detjamang a naonu na. A naonu khun kei la sa na chu ma chu a tho a panga. Chu, ka kivop nau chu, ka kivop vang va, chei vang a chu, close ta a na. Mi director chom chom ni ya, close a vang chu ka ha kivop behseh a chu. Ahile, ama jong eimi sunga dinga seichah thei pen khat um doh ta na. Ama, mi pa mai ta. Ahile, nangman la na hin sa sunga na, no? Ekha, la hi, enge masang khang hi, chun music chu ana ha di hin na. Nang, na la sa ho hi, ti sei dam, amang di ta na. Kiset a kikoi doh lou ti dam, ahilou le, ti sei dam, tu khang a hi le, ki upload man lou na, ti ta tin. Hiti ho hi, na la ho hi, amang um. Legal lang khat vang ka pum ja ta lou. Album a pa na. Ka pum ja ta lou, tin le, ka ga hol ji jong le, khat vei chu Lamka langa hi, ta u Lamgin, ko Lamgin naopa hi ka doh le. Kiset chu man na ju ji hin, legal lang khat chu kiset chu kimu na lai ba, lunghel jong min lungset jong um e, kati le, ma tha tha hi, kin jong ka hol mo tai tin. Cha chu anung aban kana don te he. Ta lungset meikong jong kei hin, jong kimu tapon te kati hin kha ve chu tulai phone hung, phone khang hung hi pha na na. Kha ve chu YouTube ma ga kilut na. Ipi pi ham ga kihol a, la hung kimu in cha chun ka lung akidang. La ni vang ki upload in he. Lungset le lunggel chamkim tai to. Tin le, i dinga nei gal dot jing ham na. Chuteni hung ki upload ni. Teni bou kha hin adang hi ka ha het ta lou. Ta comment dung jong ka ve le, adang jong in upload ho nalai le, film jong ka ti mi khun nan ha se. Ahivang koima chan jong ahin upload hi. Amang hi tante tin ka gel le ne. Amang jong hi mai thei ta na. Hi chu tu khang banga thil koina jong ana kitup lou ti hin na. Tu khang a hi le thil koina thei tampi um ta na. Chule masang khang a chu, nangho khang a chu, hiche khang a chu phone jong um lou ti hin na. Atan da kichai ngai chu. Kichai a khao chu kitan. Atan da kichai ngai. Ele, kihoulim nom le la chaina lang khat na sem tina hi na. Tu khangthah te ti ta tina. Tu khang a ho hen lang tin a hung khang len ding ho ahi, henge lasa kiti hi jat jat um in, gospel a um in, love song a um in na. Hijongle, hiche lasa lunglut mi ho ti ta tina. Hiche ho dinga hi tilkhouna thei le la ipi na seipeh nom am? Tulai khang a dinga ipi kisei ta dam. Keiho khang toh iga te le. Tua hi kum 49 hi vanga, music hoitah hung kilha a, music ho hoitah hung kibol a. Ahile, thanom nalai ahi chu. Lasa nom na lungthim ho kinei nalai ahi chu. Iha chang tha keiho nu a lai ti hin nom nge nge ho. Iti neo tama tam i bou chu. Iha chang tha ka chang tha je kati le ni sa je va. Tua ho dinga hi i kati nun. Ipi kisei ta dam. Tulai houin, houin tong ti da tu, houbung, houbung a la music la kim ta, sound la kim ta, he kati microphone la hoi ta. Chapi hi, khangthah te iti na thasit diu ham. Lasa thei hon hong pate, Pathen la hi an lang love song hi jong le. Eima Pathen, i kipehna khat um e. Thilpeh kiti hi, an dan chu, kei hin, Pathen la kasa nom e ting kating. Pathen la chu sa jong le. Hithei lou mai thei na, ka talent hilou chu le. Ki flop kit jeng. I line khat um soh kei he. Love song ahivang kon, tulai kon khat hin. Lai sa le pam Pathen la mong mong ti jong kisei ji in he. Kei vang, sei kasa pon he. Chi ji sei le mi aman love song na sa man ni ti hon la. Lasa chu mi Pathen hin leiset chunga hi, mi jouse hi asel lha hin ti chu. Love song isa man a chu hinkho hi lamvai a sesa lou poi, kei vang chu nase poi tia kala hi. Ahia chu tua khangthah te ho hin, ipi hi kithaset pi dam tulai, ha pana na pan uva hile, nupa insung nom khantou te dungjui a, ima jouse le kim ta a. Tua music seh seh jing jong a jong lungkham ding talou. Masang lai a chu keihon recording ga bol ding ti uva hi jong le. Mi music jong chu i vai na sum jong ha he, tu sum jong boi a he. Ta band nan um uva na. Ko le le ding he. Tulai vang chu houin dunga chu, houbung dunga keyboard ho min hoi thei a, sound ho hoi a hitan. Umdan chu recording ho bol jou hih jong leu chun. Album umdan chu tulai phone khang a hi YouTube ma them umdan chu eima tua nong channel, YouTube ma channel na ga kihon uva chang ho mi a sa jong le mi het khat hung hite jong tamtah um he ya hi. Pathen thilpeh la sa thei nong thase li la hita hi. Nana ki practice uva, tin le, bol, nat nung alut po uva hi, tu le tulai chu ei son lel ding um pon he ti hi. Ka ga sei nom in, sei jong ka tim he, mi ga tilkhou jong ka tim he, kei. Ai ti le, an jo, an sei chu, thang hoi ga ti gop le le. Love song i sa mana, a sei jong kilou na, a ton sei kun jong kilou. Love, Pathen la i sa mana chu, apha jing jong kilou na. Chu samsao jouse mi phamoi poi. Samtom jouse mi phai poi ti te na. Ti le tulai, neosia bai tan, khangthah te dinga chu challenge um tah ahi na. Ti chu mo khanglai a, neosia chu a um lou tabang mon a um sah thu a kibol ahi na. Tulai hi neosia um ta, a mi te, a mi jo hi, iti sei da, kithase ki. Hiti khang chu hi tan na, ti le. Kuki nampi, tuai jem hoi na dingin, eima talent chin. Maban a kalsong jing ati ti chu, achaina ga sei doh hen. Kipa min, nu phat man tamtah ati ho nin pi den ve ve in kipa thu kan sei na. Pi le, tuni a din video hi chan in ngai tin, achaina chan hin ve ho jouse chunga kipa thu kan sei hon e.